Tapxäta. Parlapksma uka arunaktixa, sum katxasipxäta ukapachaxa, jan ukhamäkchi ukasti, iyawsañamaxa, inamayakiwa. Nayraqataxa, kuns yatichäwistu. Nayaxa yatiqtxa, ukrakwa jumanakaruxa yatichapsma. Ukatsti, akawjaw Cristowa qillqatanakarjama cruzana jiwawayi juchanakas layku, jupaxa p'amp'ant'atawa. Kimsürutwa qillqatanakamarjama jaktawarakïnxa. Ukatsti Pedroruwa uñstäna, ukhamaraki yaqha apostolunakarusa. Uka qhipatsti 500 jilatanakarurakiw uñstäna. Ukanakasti waljaniw jakasipki, yaqhipanakasti jiwaratäxapxarakiwa. Uka qhipatsti Jacoboru uñstxäna, ukhamarak taqi apostolunakarusa. Qhip qhiparusti nayarurakiwa uñstawayitu. Nayax janisa horasaparu nasit wawäkirista ukhama. Nayaxa apostolanakatxa janiw kuna jilirïktsa, apóstol satäñataki. Janiwa askïkti Tatituna iglesiaparu t'aqhisiriyäta uka layku. Uka ururakiwa jumanakaruxa qhispiyasta parlapsmaxa siwa. Chiqpachansa juchanakas laykuwa Tatitux jiwawayi cruzana. Ukatxa kimsürut jaktawaraki. Ukat nanakax wali Dios pagart jumanakamp chikt'ata. Jisk'atpachawa nax iglesiar sarawayta. Ukatsti, jisk'akayat ukhaxa, jaqina utjäwinakapan yapunakaparu mantasin manq'anirïta, apsusinirïta. Ukatxa nax wali juchararapunït sayätwa. 10, 11, 12 maran ukhanakaw ukaxa. Ukatxa Biblia liyiñ qallta. Kuna arunakatixa qillqatäkänxa. Taqini juchankapxatapaxa, janiw katuqatäpkiti sipi. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu siw arunakapanxa. Nayaxa jan walinak lurayäta, jaqin utapana, kaki manq'ayäta, nayaxa infierno sarañaxa wakt'itänxa. Taqini juch lurapxatap laykuxa, Diosampixa apanukutäpxiw sipi. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti sipi, taqi. Janiw jiwasax alaxpacharux makhatksnati. Taqin jucha luratap laykuwa, Diosampix janiw katuqatäpkiti sixaya. Taqiwa juchxa lurawayaptanxa. Nayaxa t'unjatäñasaw jiwasaxa. Ukatxa, Romanos 3:24nxa sarakiwa, ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakarux qhispiyarakistu. Jupawa qhispiyistuxa, jiwawip tuqi, Tatituna waxt'äwip tuqiwa, ina ch'usataki jiwasaruxa, jumanakaxa justüxaptawa, askïxaptawa sasina. Uka arunak ist'asaxa, nayaxa, waliwa taqin jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqaptati sixaya. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu siwa. Kunapachatix na iglesiar saraskayät ukhaxa, nayaxa jan walinak luririyäta, k'arisiyäta, jaqina achunakap apsusin manq'antiriyäta, ukat aka arunakaxa. Tatitux jiwasa laykuwa jiwawayi. Jiwasaxa justificata, justuxtanwa. Kun sañs mun ukaxa, jani juchanïxtanti sañ mun ukaxa. Nayaxa wali jan walinak lurt, jumanakas uka pachpäpxarakiyätaw. Infierno sarañasänwa. Nayax t'unjatäñaxänwa. Aka arunak liyt'asax nayaxa. Arunak liyt ukatxa, nayax wal kusista. Nayaxa Tatituna waxt'äwip tuqiwa, nayaxa qhispiyätäta. Cristo Jesús jupa tuqi. Justo sañ munixa, que janiw juchanïxti, khitis uk lurawayixa, Tatit Jesucristo. Tatit Jesusaw jiwas lantix jiwawayi. Tatitun waxt'äwip tuqiwa ina ch'usatak jiwasaxa qhispiyatätanxa. Tatitu Jesusar iyawsawaytan ukatak justo jaqinak tukt'awaytanxa. 12, 13, ukhanakaxa amiguitonakjamp jikthaptirïta. Manzana apt'asinipxirïta, kakinaka, ukat nanakax manq't'asipxirït, pero ukax jaqinkän, janiw nanakan yapuxäkänti. Ukanakaw juchaxänxa. Ukatxa nayax lup'irïtxa, juchararätwa, juchararätwa sayätwa. Ukatxa Biblia liyt'irïta, aka Biblian liyt'ir narux ukax. Ukanawa nayarux sisxitänxa. Taqin jucha luratap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti sasaw siri. Ukat juk'amp liyt'askakirïtwa, ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu siwa. Nayaxa ukham liyt'asaxa, walpun nayaxa muspharirïta, Dios pagararakirïta. Ukat jupaxa jiwawayaxa, cruzana, ukhaw jiwasaruxa qhispiyasiñ churawayistuxa. K'arisiñ, jan wali lurañ, ukanakaxa. Nayax, janixay wali jaqikchiyätixa, amiguitonakjampixay ukham lurapxirichit, ukanax perdona mayiskiriyäta, jachaskiriyäta, ukham. Pastoras uka pachparakiw parlaskiri. Tatitu, nayax jan wal lurta sasa. Nayax lunthatastwa, ukham. Juchararätwa sasin. Ukham sasinaw jachasipkiriyät, janir yatkasax. Ukat nax perdón mayiyätxa. Tatituxa, Tatitun jach'a munasiñapatwa jiwasaruxa qhispiyawayistu inaki. Jiwasaxa justo jaqinak tukt'awayxtanxa. Chiqpachansa manzan manq'aña, kaki manq'antañ, ukanakax juchänwa, jaqinkchixay. Chiq kunaks lurt'ax sasaw nax llakisiyäta. Kunapachatix nax arunak liyt'kta ukhaxa. Nayax Jesucristo tuqirakipi qhispiyatäxatat, jupawa cruzana jiwawayi Tatit Jesucristowa. Ukaxa Tatitun Diosan waxt'äwipawa. Nar jiwasaruxa, uka jiwawipampi, wila wartäwipampi, uksa tuqi jiwasaruxa qhispiyawayistu, juchanakxa q'alaki qhispiyt'awayxistu, p'amp'acht'awayxistu. Nayax janiw juchanïkti saw uka arunak liyt'xta ukat arsxta. Ukat sapxitu naruxa, janit juchanïxta, janit lunthataskta, jall ukhamanak nar jiskhintxapxiri. Arunakanxa, uka jan wali luräwinakaxa, jani awisax amthapsiñ munxti kuna jan wali luräwinaksa amt'asxmachakt amuyataxatxa. Ukat utjarakïnwa uta jak'anxa, maní yapu, maní yapuchapxirïna. Ukat sarañän maní manq'añän sasa amigoxa siri. Saraptu. Ukat apthapisipkayät uka yapunxa. Ukaxa, papituxan yapupa ukhankän, ukat vecinon ukhankarakïn, jak'akirakïn, ukat vecinok sarañän saskiriyät. Ukatxa, kunaxa pantjasitätwa, awkixana yapuparu amigonakxa irpantxatät manq'suñapatak. Ukatxa, awkixaxa siriwa: Hijo, khitis jutpacha, mani apsusitan yaputxa, sasaw siri, ukax nayaskayätwa. Ukax vecinoxan yapupat manq'suñän sichiyätxa, jichhax nanakankiri ukat manq'sapxatäta. Nayan yapuxat manq'suyxatätxa. Ukapachaxa, janiw kuna manq'añs utjkänti. Ukat maniya tataxax yapuchirantäna. Ukaxa, naptuwiskiw jawir jak'ankänapi. Utaruw jutapxayäta. Awkixax mä carritoparuw manixa cargantanway, ukat apanipxirït uta jawir. Utaxa wali ch'amakt'xäna, utar jutañ puriñkamax ch'amakt'änwa. Ukat manq'añax utjaskänwa. Ukat escuela sarakayät maniyanak, bolsillan ukaru uskuntasiwayrït. Ukatxa amiguitonakaru waxt'arakirït. Ukat amtasta kunjamti jakawakta ukaxa. Nayax jan walinakxa walt'atpin lurawaytxa, juchanaksa uka pachparaki. Ukat nayan chuymaxanxa walpini ukax jatjirix mä q'ipïkaspas ukham. Mä uruxa Biblia liyt'kasaxa, naxa wal lup'iyäta, lup'ikipayäta. Taqin jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sänwa. Ukatxa, ukampisa Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu, sasawa liyt'ayätxa, Tatituna waxt'äwipa, Tatituna munasiñap tuqiwa, jiwasaxa justo jaqinak tukt'awayistuxa. Ukast muspkañarakisa, nax wal kusist'irïtxa. Kunsañch muni sasaw liyt'irïtxa. Chiqpachansa, juchxa luraskapuntanwa, Tatit Jesucristoxa narux qhispiyawayitu. Naya lantiw jupax jiwawayi. Ukat qhispiyawarakit jupaxa. Tatituna waxt'äwip tuqi. Ukat uksupar, jumax janiw juchanïxtati, jumaxa justo jaqïxtawa sasinaw narux sit Tatituxa, arunak qillqatanak tuqi. Taqiw iglesianxa, pastoraxa juchararax p'amp'acht'am ancianos uka pachparaki. Taqiwa perdón maysipkäna. Nayaxa p'iqalt'irïtxa. Juchat p'amp'achayasiñ ukanwa. Mä uruxa liyt'askakiyät Bibliaxa nayaxa. Taqin jucha luratap layku jani Diosampix katuqatäpkiti saraksa. Ukampis Diosan jach'a munasiñapan, si Tatitun munasiñapanwa, ina ch'usatakwa jiwasaruxa katuqistutu, Jesucristox jiwasanakaru qhispiyarakistutuxa. Juchanakasax p'amp'acht'atawa, Tatitun waxt'äwip tuqi. Justo, jiwasax justo jaqinaka, ina ch'usataki. Tatituxa, jan walinak lurtan, jaqina yapupat manq'susinkta. A veces juchanakxa lurawayt jisa, ukham arunakan sixa. Taqini jucha luratap layku, jani Diosampix katuqatäpkiti saraksa. Diosan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatak katuqxistu, Jesucristoxarakiwa qhispiyarakistu, ina ch'usataki, jiwasaruxa qhispiyt'istux Tatitu. Jichhürunakanxa, walja jaqinakawa jachapxi, kutxa perdont'it juchanakaxata sapxi. Bibliaxa kamsisa, chiqpachansa juchxa luraskapuntanwa. Jiwasaru uka juchata apsuñatakixa, cruzanawa Tatit Jesusax jiwawayi. Ukaxa qillqatan jiwasarux ukx yaticht'istuxa. Juchanakax lantit jupax jiwawayichixa. Naruxa juchatwa qhispiyawayitu. Nax iglesiarasaxa, jan walinak lurayäta, wali juchanak lurayäta, nax infiernoru sarchiyätwa sasaw nayax sirïtxa. Kunapachatixa Biblia qillqatan liyt'kta ukaxa, Tatituxa, nan juchax layku jiwatayna cruzana. Juch luratap laykuxa, janiw katuqatäpkiti Diosampixa, sixaya. Ukampisa, Diosaxa jupa jach'a munasiñapana jiwasaruxa katuqxistutu, Jesucristoxarakiw qhispiyxistutu. Ukxa, jiwasaruxa, juchasaxa jariqatätanwa, ina ch'usataki, gratuitamente siwa, mä regalo, mä waxt'äwi tuqiw jiwasaruxa lurawayistuxa, justo jaqinaki. Pastoras, ancianosa sapxiw juchararätanwa sasina. Domingo uruxa, nayaxa domingonak jani qullqinirikti, autor makatañarak, mä urusti autoruw makhatta. Ukatxa pastoraxa pulpitut parlani. Jumaxa castigatayatawa, kuns lurtxa sasaw nax sista. Janiw Santa Cenax umkatati sasaw situ. Ukatxa nax wal mayjt'asta. Ukat wawapaxa. Ukatxa sansu, ukan janiw utjkän suma yatichäwixa. Ukatxa yaqha chiqaruw sarapxirin sabadonakaxa. Busaru makhatawayi, ukat jupanakax sarxi, ukaxa Degotxa sansu, ukaru jutxapxi, sun sansi. Wali jaypachawa. Ukatxa culto tukuyxapanxa, ukat manq't'asiwapxiwa, ukat vueltata autot sarawayxapxaraki, Dego markaru. Sapa domingowa, jupanakax ukham sarxapxiri. Nayaxa, naruxa, ukham busar makhatataxata, naruxa, mä disciplina churitu, ukatxa. Naxa Bibliaxa walpun liyt'ayätxa, walpuni liyirït nayraxa. Ukham liyt'asaxa, taqin juch luratapatxa, apanukutapxiwa Diosampixa, sipi. Ukatsti sarakipi, ukampis Diosan jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqxistu, Jesucristoxarak jiwasaruxa qhispiyarakistu sarakiw arunakanxa. Chiqpachans qhanakwa, jisa juchx luraskapuntu. Tatit Jesusaxa juchanakax laykuw jiwawayi. Juchaxaxa q'umacht'ataxtwa. Diosax nar situwa. Juch jumax lurawaytawa, Tatit Jesusaxa ina ch'usatakiw jiwawayi, jumarusti justuxtawa sarakiw situxa. Kunapachat jan aka arunak sum yatkayätxa, nayaxa juchararät, juchararät saskayätwa. Ukat, uka arunak liyt'ta, liyt'ta, ukat amuyt'awayxta. Taqiniwa juch luratapax ina ch'usatak, taqin juch luratap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti sipï. Ukampisa Tatitun jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo ukxarakiwa qhispiyarakistu siwa. Ukhamax nax justo jaqïxta, janiw juk'amp juchanïxti sasaw naxa Biblia liyt'asaxa, wal kusisxirïtxa. Taqiniwa juchararät sasipkakïn jupanakaxa. Kunjamäsipktasa. Jumanakax wali arunak liyt'apxañäni. Primera de Corintios, capítulo 15, verso 1, ukawjitat qallt'apxañäni. Jichhaxa, jichhax jilatanaka, muntwa kuna qhispiyasiñ arunaktixa yatiyapksma, ukanakan amtasipxañama. Uka arunakaxa jumanakxaruwa, jumanakawa katuqaptaxa. Ukanrakwa jichhaxa suma sayt'asiptaxa. Uka arunakarjamarakiwa jumanakaruxa qhispiyatapxäta. Parlapksma uka arunaktixa sum katxasipxäta ukapachaxa, jan ukhamäkchi ukasti iyawsañamaxa inamayakiwa. Nayraqataxa kuns yatichawayistu. Nayaxa yatiqtxa, ukrakwa jumanakaruxa yatichapsma. Ukatsti akawjaw Cristowa qillqatanakarjama cruzana jiwawayi juchanakas layku, jupaxa p'amp'ant'atawa. Kimsürutwa qillqatanakamarjama jaktawarakïnxa. Ukatsti Pedroruwa uñstäna, ukhamaraki yaqha apostolonakarusa. Uka qhipatsti 500 jilatanakarurakiw uñstana. Ukanakasti waljaniw jakasipki, yaqhipanakasti jiwaratäxapxarakiwa. Uka qhipatsti Jacoboru uñstxäna, ukhamarak taqi apostolonakarusa. Qhip qhiparusti nayarurakiwa uñstawayitu. Nayax janisa urasaparu nasit wawakirista ukhama. Nayaxa apostolanakatxa janiw kuna jilirïktsa, apóstol satäñataki. Janiwa askïkti Tatituna iglesiaparu t'aqhisiriyäta uka layku. Uka ururakiwa jumanakaruxa qhispiyasta parlapsmaxa siwa. Chiqpachansa juchanakas laykuwa Tatitux jiwawayi cruzana. Ukatxa kimsürut jaktawaraki. Ukat nanakax wali Dios pagart jumanakamp chikt'ata. Jisk'atpachawa nax iglesiar sarawayta. Ukatsti jisk'akayat ukhaxa, jaqina utjawinakapan yapunakaparu mantasin manq'anirïta, apsusinirïta. Ukatxa nax wali juchararapunït sayätwa. 10, 11, 12 maran ukhanakaw ukaxa. Ukatxa Biblia liyiñ qallta. Kuna arunakatixa qillqatäkanxa, taqini juchankapxatapaxa, janiw katuqatäpkiti sipi. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu siw arunakapanxa. Nayaxa jan walinak lurayäta, jan jaqin utapana, kaki manq'ayäta, nayaxa infierno sarañaxa wakt'itänxa. Taqin juch lurapxatap laykuxa, Diosampixa apanukutäpxiw sipi. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti sipi, taqi. Janiw jiwasax alaxpacharux makhatksnati. Taqin jucha luratap laykuwa, Diosampix janiw katuqatäpkiti sixaya. Taqiwa juchxa lurawayaptanxa. Nayaxa t'unjatäñasaw jiwasaxa. Ukatxa, Romanos 3:24nxa sarakiwa, ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakarux qhispiyarakistu. Jupawa qhispiyistuxa, jiwawip tuqi, Tatituna waxt'awip tuqiwa, ina ch'usataki jiwasaruxa, jumanakaxa justüxaptawa, askïxaptawa sasina. Uka arunak ist'asaxa, nayaxa, waliwa taqin jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqaptati sixaya. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu siwa. Kunapachatix na iglesiar saraskayät ukaxa, nayaxa jan walinak luririyäta, k'arisiyäta, jaqina achunakap apsusin manq'antiriyäta, ukat aka arunakaxa. Tatitux jiwasa laykuwa jiwawayi. Jiwasaxa justificata, justuxtanwa. Kun sañs munukaxa, jani juchanixtanti sañ munukaxa. Nayaxa wali jan walinak lurt, jumanakas uka pachpäpxarakiyätawa. Infierno sarañasänwa. Nayax t'unjatäñaxänwa. Aka arunak liyt'asax nayaxa. Arunak liyt ukatxa, nayax wal kusista. Nayaxa Tatituna waxt'awip tuqiwa, nayaxa qhispiyätata. Cristo Jesús jupa tuqi. Justo sañ munixa, que janiw juchanixti, khitis uk lurawayxa, Tatit Jesucristo. Tatit Jesusaw jiwas lantix jiwawayi. Tatitun waxt'awip tuqiwa ina ch'usatak jiwasaxa qhispiyatätanxa. Tatitu Jesusar iyawsawaytan ukata justo jaqinak tukt'awaytanxa. 12, 13, ukhanakaxa amiguitonakxamp jikthaptirita. Manzana apt'asinipxirita, kakinaka, ukat nanakax manq't'asipxirit, pero ukax jaqinkän, janiw nanakan yapuxäkänti. Ukanakaw juchaxänxa. Ukatxa nayax lup'iritxa, juchararatwa, juchararatwa sayätwa. Ukatxa Biblia liyt'irït aka, Biblian liyt'ir narux ukax. Ukanawa nayarux sisxitänxa. Taqin jucha luratap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti sasaw siri. Ukat juk'amp liyt'askakirïtwa, ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuq jiwasanakarux qhispiyarakistu siwa. Nayaxa ukham liyt'asaxa, walpun nayaxa muspharirïta, Dios pagararakirïta. Ukat jupaxa jiwawayaxa, cruzana, ukhaw jiwasaruxa, qhispiyasiñ churawayistuxa. K'arisiñ, jan wali lurañ, ukanakaxa. Nayax, janixay wali jaqikchiyätixa, amiguitonakxampixay ukham lurapxirichit, ukanax perdona mayiskiriyäta, jachaskiriyäta, ukham. Pastoras uka pachparakiw parlaskiri. Tatitu, nayax jan wal lurta sasa. Nayax lunthatastwa, jall ukham. juchararätwa sasin. Ukham sasinwa jachasipkiriyät, janir yatkasax. Ukat nax perdón mayiyätxa. Tatituxa, Tatitun jach'a munasiñapatwa jiwasaruxa qhispiyawayistu inaki. Jiwasaxa justo jaqinak tukt'awayxtanxa. Chiqpachansa, mansan manq'añ, ñakaki manq'antañ, ukanakax juchänwa, jaqinkchixay. Chiq kunaks lurt'ax sasaw nax llakisiyäta. Kunapachatix nax arunak liytkt ukkhaxa. Nayax Jesucristo tuqirakipi qhispiyatäxatat, jupawa cruzana jiwawayi Tatit Jesucristowa. Ukaxa Tatitun Diosan waxt'äwipawa. Nar jiwasaruxa, uka jiwawipampi, wila wartäwipampi, uksa tuqi jiwasaruxa qhispiyawayistu, juchanakxa q'alaki qhispiyt'awayxistu, p'amp'acht'awayxistu. Nayax janiw juchanïkti saw uka arunak liyt'xt ukat arsxta. Ukat sapxitu naruxa, janit juchanïxta, janit lunthataskta, jall ukhamanak nar jiskhintxapxiri. Arunakanxa, uka jan wali luräwinakaxa, janiw awisax amthapsiñ munxti kuna jan wali luräwinaksa amt'asmachakt amuyataxatxa. Ukat utjarakïnwa uta jak'anxa, maní yapu, maní yapuchapxirïna. Ukat sarañän maní manq'añän sasa amigoxa siri, ukat saraptu. Ukat apthapisipkayät uka yapunxa. Ukaxa, papituxan yapupa ukhankän, ukat vecinonx ukhankarakïn, jak'akirakïn, ukat vecinok sarañän saskiriyät. Ukatxa, kunaxa pantjasitätwa, awkixana yapuparu amigonakxa irpantxatät manq'suñapatak. Ukatxa, awkixaxa siriwa: Hijo, khitis jutpacha maní apsusitän yaputxa sasaw siri, ukax nayaskayätwa. Ukax vecinoxan yapupat manq'suñän sichiyätxa, jichhax nanakankiriw ukat manq'sapxatäta. Nayan yapuxat manq'suyxatätxa. Ukapachaxa, janiw kuna manq'añs utjkänti. Ukat maniya tataxax yapuchirantäna. Ukaxa, naptuwiskiw jawir jak'ankänapi. Utaru jutapxayäta. Awkixax mä carrituparu manixa cargantanwayi, ukat apanipxirït uta jawir. Utaxa wali ch'amakt'xäna, utar jutañ puriñkamax ch'amakt'änwa. Ukat manq'añax utjaskänwa. Ukat escuela sarakayät maniyanak bolsillan ukaru uskuntasiwayrït. Ukatxa amiguitunakaru waxt'arakirït. Ukat amtasta kunjamti jakawakta ukkhaxa. Nayax jan walinakxa walt'atpin lurawaytxa, juchanaksa uka pachparaki. Ukat nayan chuymaxanxa walpini ukax jatjirix mä q'ipïkaspas ukham. Mä uruxa Biblia liyt'kasaxa, naxa wal lup'iyäta, lup'ikipayäta. Taqin jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sänwa. Ukatxa Ukampisa, Diosaxa, jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu, sasawa liyt'ayätxa, Tatituna waxt'äwipa. Tatituna munasiñap tuqiwa, jiwasaxa justo jaqinak tukt'awayistuxa. Ukast muspkañarakisa, nax wal kusist'irïtxa. Kunsañs muni sasaw liyt'irïtxa. Chiqpachansa, juchxa luraskapuntanwa, Tatit Jesucristoxa, narux qhispiyawayitu. Naya lantiw jupax jiwawayi. Ukat qhispiyawarakit jupaxa. Tatituna waxt'äwip tuqi. Ukat uksupar, jumax janiw juchanïxtati, jumaxa justo jaqïxtawa sasinaw narux sit Tatituxa, arunak qillqatanak tuqi. Taqiw iglesianxa, pastoraxa, juchararax p'amp'acht'am, ancianos ukapachparaki. Taqiwa perdón maysipkäna. Nayaxa p'iqalt'irïtxa. Juchat p'amp'achayasiñ ukänwa. Mä uruxa bibt'askakiyät Bibliaxa nayaxa. Taqin jucha luratap layku jani Diosampix katuqatäpkiti saraksa. Ukampis Diosan jach'a munasiñapan, si Tatitun munasiñapanwa, ina ch'usatakwa jiwasaruxa katuqistutu, Jesucristox jiwasanakaru qhispiyarakistutuxa. Juchanakasax p'amp'acht'atawa, Tatitun waxt'äwip tuqi. Justo, jiwasax justo jaqinaka, ina ch'usataki. Tatituxa, jan walinak lurtan, jaqina yapupat manq'susinkta. A veces, juchanakxa lurawayt jisa, ukham arunakan sixa. Taqini jucha luratap layku, jani Diosampix katuqatäpkiti saraksa. Diosan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatak katuqistu, Jesucristoxarakiwa qhispiyarakistu, ina ch'usataki, jiwasaruxa qhispiyt'istux Tatitu. Jichhürunakanxa, walja jaqinakawa jachapxi, ukatxa perdont'it juchanakaxata sapxi. Bibliaxa kamsisa, chiqpachansa juchxa luraskapuntanwa. Jiwasaru uka juchata apsuñatakixa, cruzanawa Tatit Jesusax jiwawayi. Ukaxa qillqatan jiwasarux ukx yaticht'istuxa. Juchanakax lantit jupax jiwawayichixa. Naruxa juchatwa qhispiyawayitu. Nax iglesiarasaxa, jan walinak lurayäta, wali juchanak lurayäta, nax infiernoru sarchiyätwa sasaw nayax sirïtxa. Kunapachatixa Biblia qillqatan liyt'kta ukaxa, Tatituxa, nan juchax layku jiwatayna cruzana. Juch luratap laykuxa, janiw katuqatäpkiti Diosampixa, sixaya. Ukampisa, Diosaxa jupa jach'a munasiñapana jiwasaruxa katuqxistutu, Jesucristoxarakiw qhispiyxistutu. Ukxa, jiwasaruxa, juchasaxa jariqatätanwa, ina ch'usataki, gratuitamente siwa, mä regalo, mä waxt'äwi tuqiw jiwasaruxa lurawayistuxa, justo jaqinaki. Pastoras, ancianosa sapxiw juchararätanwa sasina. Domingo uruxa, nayaxa domingonak jani qullqinirikti, autor makatañarak, mä urusti autoruw makhatta. Ukatxa pastoraxa pulpitut parlani. Jumaxa castigatayataw, kuns lurtxa sasaw nax sista. Janiw Santa Cenax umkatati sasaw situ. Ukatxa nax wal mayjt'asta. Ukat wawapaxa. Ukatxa sansu, ukanx janiw utjkän suma yatichäwixa. Ukatxa yaqha chiqaruw sarapxirïn sabadonakaxa. Busaru makhatawayi, ukat jupanakax sarxi, ukaxa Degotxa sansu, ukaru jutxapxi, sun sansi. Wali jaypachawa. Ukatxa culto tukuyxapanxa, ukat manq't'asiwapxiwa, ukat vueltata autot sarawayxapxaraki, Dego markaru. Sapa domingowa, jupanakax ukham sarxapxiri. Nayaxa, naruxa, ukham busar makhatataxata, naruxa, mä disciplina churitu, ukatxa. Naxa Bibliaxa walpun liyt'ayätxa, walpuni liyirït nayraxa. Ukham liyt'asaxa, taqin juch luratapatxa, apanukutapxiwa Diosampixa, sipi. Ukatsti sarakipi, ukampis Diosan jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqxistu, Jesucristoxarak jiwasaruxa qhispiyarakistu, sarakiw arunakanxa. Chiqpachans qhanakwa, jisa juch luraskapuntu. Tatit Jesusaxa juchanakax laykuw jiwawayi. Juchaxaxa q'umacht'ataxtwa. Diosax narsituwa. Juch jumax lurawaytawa. Tatit Jesusaxa ina ch'usatakiw jiwawayi, jumarusti justuxtawa sarakiw situxa. Kunapachat jan aka arunak sum yatkayätxa, nayaxa juchararat, juchararat saskayätwa. Ukat, uka arunak liyt'ta, liyt'ta, ukat amuyt'awayxta. Taqiniwa juch luratapax ina ch'usatak, taqin juch luratap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti sipi. Ukampisa Tatitun jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo qhirakiwa qhispiyarakistu siwa. Ukhamax nax justo jaqïxta, janiw juk'amp juchanïxti sasaw naxa Biblia liyt'asaxa, wal kusisxirïtxa. Taqiniwa juchararat sasipkakïn jupanakaxa. Tatit Jesusati sischistuxa nax justut sasaxa. Tatituxa juchanakas p'amp'achawayistuwa. Jichhaxa, uka pachparakiwa, Corea markanxa, tayqpach iglesianakanxa, ukatxa miembronakarux sasap, yatichasipkakiw jumanakax juchararaptaw sasina. Arsusipxam juchanakama, sasaw six. Qillqatanxa, taqini juch luratap laykuxa, Diosampix apanukutapxiw sipi. Janiw katuqatäpkiti sipi. Ukatxa, Diosan jach'a munasiñapatxa, ina ch'usatak katuqxistu sarakipi, Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu. Ina ch'usatak jan kuna lurasa, jani qullqipakänti, Tatit Jesusawa, juchanakasa p'amp'acht'awayxistu cruzana. Ina ch'usatak jiwasaxa katuqawaytan qhispiyasiñxa. Justo jaqinak tukt'ayawayxistu. Ukax wali kusiskañ musparkañaxaya. Jilatanaka. Yaqhipanakax khatatipxiwa. Juchararätwa sasina. Nax infierno sarchï kunjamakïkax sapxiw. Kunapachatixa nayaxa jisk'äkayät uka juchanït sasaw jachaskiriyät. Uka Tatit Jesús aka uraqir jutatayna, jiwas lantiw jiwawayatayna, Tatitun waxt'äwip tuqi, ina ch'usataki, jiwasaxa justificat uñstawayxtan, janiw juchanïxtanti. Ukham arunakan sixa, justificatäxtanwa, nayasti, Kunapachatix 10 marat jilaniyät ukaxa, iglesia taypinxa, janiw munapkitanti, nayax janiw juchanïkti sasa sarnaqiriyät ukat, janiw uñisipkayät. Ukat sapxän janiw juchanïkti, uksupar jupax sarnaqaski sasaw nar sapxitan. Ukat Biblian uñjata qhanakwa pali. Tatit Jesusaxa, nan juchax lantiw jupax jiwawayi, nan juchax lanti. Jupaxa p'amp'acht'awayxit juchanakax, janiw nayaxa juchanïkti. Ukhamaxaya, uka pachparaki jumanakasa. Chiqpachasa juch luraskapuntanwa. Jiwasaxa, Tatitux aka uraqir jutasaxa, jiwasarux qhispiyawayistuxa. Jupax jiwawayiwa juchanakas lanti. Kunatsa cruzan jupax jiwawaypachänxa. Jiwasaru uka juchata rescatañataki, apsuñataki, ukataw cruzan jiwawayi. Ukatxa juchanakas jariqt'awayxistuwa, amén. Taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sipi. Pero Tatituxa, jiwasaruxa, Diosaxa, jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakar qhispiyarakistu. Nayaxa juch lurta sasa arsusiriyätxa. Tatit Jesusaxa, naya lantiw jupax jiwawayi. Cruzana ch'akkatataw jiwawayi. Nanxa juchaxatxa jupaw pagawayi. Cruzana jupax pagawayi. Taqini juch luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti sipi. Ukatxa, 24nxa qhanaksistuxa, Diosampixa janiwa katuqatäpkiti sixaya, ukat 24n siwa, ukampis Diosan jach'a munasiñapatxa, ina ch'usatak katuqistu, Jesucristo tuqu jiwasanakaru qhispiyarakistu. Ina ch'usataki, justo jaqinak tukt'awayxistu, aski justo jaqinaka. Janiw nayan aruxäkiti, Biblian qillqatäkxa, uk liyt'askt nayaxa, Diosana arunakapawa. ¿No? Taqin juchin luratap laykuxa, janiw katuqatäpkiti sixaya. Diosaxa wali jach'a munasiñanïtanawa. Ukatpï ina ch'usatak katuqistutuxa. Jesucristoxarakiw jiwasaruxa qhispiyistutuxa. Tatit Jesusaxa cruzan jiwawayi. Jupawa t'aqhisiway jiwasan juchas layku. Kunapachatix Tatit Jesusax cruzan jiwawayki ukaxa, juchanakas lantiw jiwaway, cruzan jiwaway. Ukatwa jiwasaxa jan juchararaxtantixa. Jupaw q'umacht'awayxistu, Tatit Jesusaxa, ukaxa, jupax qhispiyawayistuwa Jesucristo tuqi. Ina ch'usataki, waxt'äwipa. Ukat sawayistu jumanakax janiw juchanïxaptati, amuyt'aptat ukxa. Tatituxa, sitix Diosax sischitux janiw juchanït sasax, entonces janiw juchanïkti. Walt'at jaqinaka iglesianakanxa. Ukat nar sapxitu, sectaw jupanakax sapxitu. Kunats ukham sapxituxa, nayax janiw juchanïxtan sista ukata. Janiwa jupanakax katuqapkaspat qhispiyasiñxa. Ina ch'usatakxay Tatitux waxt'äwip tuqixay jiwasaruxa, qhispiyawaychitux cruzana, wilapampi jariqt'awayistu. Tatit Jesucristo qhispiyasiñ churistuxa. Jilatanaka, jumanakax juch luraptaw jisa. Janichix juchararaxaptati. Diosawa, Tatit Jesusar uka mä sapa yuqapa khithanitan aka uraqiru, cruzana jiwañapataki. Ukatxa, ukampi jiwasax jupax waxt'awayxi kuna juchanakasat utjänxa, ukanxa, cruzan jupax jiwawayi. Ukat chiq kunsa lurañasaxa, jiwasaxa iyawsañ tuqi, fe tuqiwa aceptañasa, que Tatit Jesusaxa jiwawayatan jiwas lanti, ukat ukaru iyawsta, sañasaw jiwasaxa. Amén. Nayaxa Tatitun wilap tuqiw jariqataxta, q'umachataxta, perdonataxtxa. Muspkañawa Diosampi jakañaxa. Jiwasana juchanakasa q'ipt'atta, jaqin utapata manq'anak apsunta, lunthatasta, jan walinak lurkta, perdont'asita, jall ukhamaw nayaxa maysiskiriyät, kunapachatixa jan arunak liyt'kayät ukhax. Ukat Tatit Jesusa khithanitan aka uraqiru, cruzan jiwañapataki, taqi kuna castigonakatixa katuqañasäkän jiwasaxa, Tatit Jesusaw katuqawatanaxa. Ukat jupax jiwawayiwa, kutt'anxiw ukasti, phuqhatäxiwa, sasaw arsuwayi. Ukat khithanitana aka uraqiru, Diosaxa mä misión churatänaxa Tatit Jesucristoru lurañapataki. Ukatxa, Tatit Jesusaxa jiwawayxiwa cruzana, ukatxa phuqhatäxiwa, sasaw sawayxi. Diosaxa taqikun phuqhayawayi Tatit Jesusaru. Kuna juchay luraskpan jaqixa, Tatituna wilap tuqiwa jiwasax jariqt'atäxtanxa. Ukham arunakan qillqata. Taqini juch luratap laykux janiw katuqatäpkiti sixaya. Taqini juch lurtanxa. Ukampisa Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristox jiwasaruxa qhispiyarakistu. Tatit Jesusawa t'aqhisiwayi juchanakas layku. Cruzana ch'akkatataw jiwawayi. Tatitun waxt'äwip tuqixa qhispiyatätanwa Jesucristoxi. Ina ch'usataki, janiw kuns lurktanti. Diosax sistu justo jaqixtawa, jumax jariqatäxtawa, janiw kuna juchamas utjxiti, santuxtawa sistuwa. Juchanakamax p'amp'acht'at perdonatäxtawa sistuwa. Ukawa Diosan jakir arunakapaxa. Kunapachatix nax jisk'akayät ukaxa, iglesiar sarkasaxa, nayaxa kunaymani lunthatasir saririyätxa, ukat manq'antayät uka lunthatätanakxa. Ukapachawa, mä 13 maranakanïpachayät ukhaxa. Tatit Jesucristo cruzan jiwatayna, juchanakasti q'al p'amp'acht'xitutu. Ukatxa naya wal Tatitur Diospagarayäta. May kutixa, nayaxa Quinchón ukan jakayäta. Ukat janiw manq'aña utjkänti, tukusxän manq'añaxa. Esposaxampixa, mä orfanatorio sarapta Quinchón uka markana. Uka director ukankaskiti, sas. Kunat sumax juta, sasaw ist'itu. Nayaxa wawanakaru yaticha, waynanakaru yatichta, jall ukham sasaw sista. Bibliata yatiñap, janiw na curso maykti, ni pago ni kuna sasaw arsta. Wawanakaxa, aka orfanatorion jakapxi, ukanakarux parlxayt'añ munt, ukaxa, iyawsaki maya, mä semana yaticht'a sasaw sista. Uka directorax situ, ukat wal uñch'ukitu, directoraxa, ukatxa, ukatxa katuqituwa, ya situwa. Ukatxa esposaxaxa, wawanakaruxa, himnonak yatichiriw, cantañ yatichiriw sari. Nayaxa, jilïrinakaruxa arunak yaticharaktxa. Uka directorax uk ist'asax wal qillqasïna. Ukat evangelio juparux yatichta, ukat wal Dios pagaritan directoraxa. Tarde tuqiruxa. Y Tatituxa, uka director tuqixa, manq'añxa, wali sum prepart'atayna. Nayaxa wal Dios pagarapxayäta Diosaru. Tarde tuqirux uka pachparaki. Waltatxa qalltapxarakiktachi. Ukatxa, cenxa, ukhamaraki manq't'ayapxitu. Ukat utaruxa, kutt'awayxapta. Esposaxa qhipa arkasinkitut, nayax ratukiw sarnaqatätxa. Ukat kutt'awarakta esposa, irptiri. Utaru kutt'anxta, nayanakax wal Diosar Dios pagarapxayäta. Qhipürusti sarapxarakikt vueltata. Kimsürux ukhamaraki, mä semanaw ukham sarapxtxa. Bibliat nayax yatichayätxa wawanakaru. Ukat juchatxa p'amp'acht'ataw jikxatasxapxänwa, wali kusisitäxapxänwa. Ukat wajchanakaxa, directorasa wali suma jupanakaru uñjpana, janipir awkiptaykapa utjkänti, wajcha wawanakänwa. Uküruxa, walipini Dios pagarapta, mä semana yatichaptxa, wawanakar manq't'atarakïpt nanakax, ukataw kutt'anxapta utjawiru. Ukatx mä tiempasakiptipanxa, mä uruxa, mä campaña apasïna, ukat mä pastora utjäna. Nanakax parlapkipanxa. Ukatxa colegioxänwa, ukat uñt'itu nayaxa, director del orfanatorio ukaxa sasaw narux mä wawanakax tawaqunakas parlxayapxitana. Ukat kunjamat suma uñt'ita, ukaru sat, ukax nän awkixawa sasaw uka waynanakax säna. Ukat jayp'u tuqirux pastoraru suyt'ayät nayax, ukatxa naru nanakar sxapxät jiwxiw sasina. Ukatxa anchhichhakama wawapampix sum parlasipktxa. Ukatwa nayaxa Dios pagartwa que Diosaxa yatichawayitu uka directoraruxa. Taqir juch lurat laykuxa, apanukut katuqatäpki, janiw katuqatäpkit Diosampix sipï. Ukatxa ina ch'usatakirakiwa Diosan jach'a munasiñap tuqix jiwasaruxa. Jesucristo tuqirakiw qhispiyt'istuxa sasaw arunakansa. Tatit Jesusax juchanakas layku jiwatayna. Tatituna waxt'äwip tuqi jiwasaxa, ina ch'usatak justo jaqinak tukt'awaxta, jani juchanïxtanti. Jiwasaxa justo jaqinakaw tukt'awaxtanxa. Kunapachatixa Biblia liyt'tan ukhaxa, janiw juchararäktanti, Tatitux ukham arunakapansi. Taykaxaxa, jichhakamaxa, guerraxa 25 de junio tukusitäna. Mä uruxa. Corea markanxa, utjän guerraw qalltän, ukhaw jiwawayx mamaxaxa. Mamitaxax ust'atänwa, purak usumpïnwa. Ukatxa ikiñaruw ikintawayxa, janiw nanaka yatipkayät hospital utjatap kawkhanki uksa. Nayan nayraqataxanwa jiwt'awayxa mamitaxaxa. Jisk'askayät ukaxa, ukatxa jiwawayxiwa. Jilïr kullakaxaxa, nar jupawa uywasiwayit ukatxa. Tayka lanti jupax sayt'awayi. Kun amthapistu jakäwixat ukaxa. Tatitun qullanakay jupaxa. Narux munasituwa. Ukatxa, juparukiw naxa alkatawayxtxa. Y janiw antutt'asiwaykitut Tatituxa. Jupaw arunaks yatichisawayitu. Jupampix janiw chhaqhawaykti. Inas wajchiristat ukax ukham chhaqaristat. Pero Tatitux janiw antutt'asiwaykituti. Taqiniw juchanït sasipkänxa. Pero nayaxa liyt'ata ukatxa janiw nayax ukham uñjkayäti. Ukat sayät nayax janiw juchanïkti sasina. Jisa, juchanisipkapuniyätwa. Ukatxa jis juchanipuniskayätanwa. Pero Diosax wali jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatak jiwas tuq katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakarux qhispiyarakistu. Diosan waxt'äwip tuqi. Juchanakas layku Tatit Jesusax jiwatayna. Tatitux sistuwa, justo jaqixtaw, kun sañch munistu ukampix Diosaxa.